Haleluya! Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer yawmuiq mae. Miqyaer-aq ghoer-eu gaq jeq byan-eu Miqyaer. Miqyaer-aq aqdui-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Miqyaer. Miqyaer-aq yawtsaq yawdawr Miqyaer. Ghoer-eu gaq-eu jeq Miqyaer lof-aer huiq-eu mirtsaq khoertav tiq ghaq maqjawr-a. Iqnan aqduimaf Jarlif gui nae aqcir cuiv ghaq yurgeuf kar-eu. Yorhaq yawhuiq 3 yawzaq 14 nae 15 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Bawrtsanq-anr Morseq arlawr-anr khanqtur-euq lof-aer, aqcawq tsawrhaq-euq Zaqmar-anr khanqtur taef-a. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq maqmaqbyav zarzir yadaef ni, aqyawf khanqtur gar yadaq taef-a. Miqyaer dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Miqyaer guiqlanq bif lur. Iqnan Jarlif-euq canr haw ngae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Miqyaer-euq aerdawq maqgaq ler-eu baqdanae, Miqyaer-euq aerdawq-anr maqnarhaq-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer bawrtsanq-anr bae miqdzaq arlawr bidov lar-awr nae bitov-euq mae arlawr. Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 21-anr haw ngaejawr-aq, garkawv teu yamawr-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr miqdzaq-euq arlawr bidov lar-awr nae Aqda Miqyaer bitov ngae, miqdzaq arlawr khoer nae khar tov-euq deuq shir-eu mae arlawr. Aerkhawf ni, yawqjeq nae lafkhoer Miqyaer janrnya mae laer aer-eu-aq, aqdir aqmar tsaq-eu ngeur-eu Miqyaer pyeuf mae. Miqyaer-euq dawqkawq aqzif-eu mae. Miqyaer-aq sarjax jeq Miqyaer pyeuf mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq shir duidui-eu baqdanae Morseq Sanqpaq Miqyaer-anr pawqtsuif pawqdmq dmq-anr guiqlanq shar-euq mae. Guiqlanq shar ngaejawr-aq, guiqshuir deuq lavuiq-awr, guiqshuir arlawr mawrkawr taev-awr khanqtur-awq laer aernaeq mae. Morseq-anr bae Aqda Miqyaer-awr, guiqshuir-euq arlawr mawrkawr-anr khar haw-eu tsawrhaq arlawr nae tov-euq dawqtawvluf taqler mae laer heulof-aer aernaeq mae. Khoerngae povjawr-aq, Morseq guiqshuir arlawr khanqtur-awr nae, guiqshuir arlawr taev-awr nae khanqtur-euq mae. Guiqshuir arlawr taev-awr khanqtur-euq gar khar haw-eu deuq taqler-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nae ngaeq-euq dawq-aq, ngaeq-eu lof-aer bibyan lar-eu mae arlawr. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Morseq aernaeq-eu mae. Arlawr khanqtur taq gar khar haw-eu tsawrhaq taqler mae. Yawqghaq nav haw-awq. Arlawr nae tov-euq gar taqler mae. Arlawr nae tov-euq nar-eu gawr-eu dawqtawvluf taqler mae laer heulof-aer aernaeq ngae, Morseq aer-eu dawq-anr jan-eu lafkhoer haw-eu deuq-aq, yawqghaq nav-euq taqler-euq mae. Hawmawf maqhawmawf laer garjir pawnae haw-euq khawf, khar haw-eu deuq taqler-euq gar yamawr-eu mae. Tiqdeuq-aq nar, arlawr-euq mawrkawr-anr myavnuiv nae taef-aer haw maqtaqler-a laer noeq-eu khawf jawr taef-a. Teu-eu baqdanae ghawqmyani shir-euq mae. Javghaq jir maqlaeq-euq gar, javghaq jir maqkaf ghof-euq gar, tiqghaq nae-iq guiqlanq maqbi sharnoeq-euq gar, yawr taqler nya-eu laer jan khawf ghawqmya ghaq keuq dur arlawr. Aerkhawf ni, Sanqpaq Miqyaer-aq, arlawr-euq mawrkawr-anr khar haw-eu tsawrhaq taqler mae laer aer-euq baqdanae, arlawr-euq mawrkawr-anr khar haw-eu deuq taqler-euq mae. Khoerlof durni, Jarlif yawshuif lafkhoer yawkeuv ngae, yawzaq 15-anr gar uqshoe gui gar lawq. Tsawrhaq-euq Zaqmar khanqtur gar yadaq taef-a. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq maqbyav zarzir yadaef mae laer aer-eu mae. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq maqbyav-ir yadaef ni khanqtur gar yadaq taef-a laer aernaeq-euq mae. Teu-eu baqdanae haeq gar, Yeqsur Kali-anr maqngeur nar khawf Miqyaer-euq Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq laer aer-eu taef mae arlawr. Khoerjeq mr baqdanae, heujeq mr baqdanae, khoerlof-aer damq nya-eu baqdanae, khoerlof dawv nya-eu baqdanae, khoer tsawrganr anr-eu baqdanae laer, sanqbof tserdar anq-eu mirnae, bawr-aer za-euq mirnae, laqtaf meur ya-euq mirnae maqaer-a arlawr. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za mae laer aer. Heugar jan-eu deuq-aq, aqdir aqmar maqbyav-ir daef-eu jeq-anr saq. Yorhaq yawhuiq 3 yawzaq 16-anr haw ngae khawf, Miqyaer-euq Zaqmar, Miqyaer mirtsaq-anr gaqdui dui-eu mirnae aqyawf-euq Zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqmar-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, maqbyav zarzir daef-eu jeq za mae laer aertaq-euq mae. Zaqmar-anr kharjan-eu deuq laer aer-eu taef mae.